Kakipah behseh e, Meitei ten gal le tol in idal un tin, phaidong phaivai a jam jong leng Pathen in damsel a, katupa mai, anu acha kikhen thei a, insung mi, khosung mi, damsel a, tuni nikho a, katupa chungchang a boi u le nao te ho, nurse a eipanpi ka u teni ahin, ka u Neng ahin, ka u Nemlam ahin, ka u Hekhol ahin, ka Mala ahin, Ningbem ahin, anu, api Hekhol ahin, anu Len ahin, ani ahin, Pi Nemnu ahin, iboipi ho jouse, naboncha chung uva, keiman ima lethuhna, kipana, nathilpeh, chacha nadonsah jou hih jongleu hen. Kim nao. Phaileng mul mul tin chan ahi. Koi lou ham jong kahepon, hitabang bu ina sonpi, gam neite, lou mun ana semte, lou ana loute jong Pathen in damna pe hen lang. Monglhamte bu ahin. Kakipah e, lou neite jong alim amel ahi jong, amaho jong damna anei uvin tin, keiho jong damna anei uvin lang. Khomite jong kaboncha kidamsel, Meitei te jong Pathen in panpi uvin tin, damsel uvin tin, hing sot hih jeng hen. Chu, kasei hin tin, Naosen mai ka mo. Inei jot sa jong le. Kanao he chi. Naosen mai. Mu a ma tupa melhoi tah. Ipi Pathen chunga kipa thu kasei e. Pi nei ho he kipa thu sei hi.